rumah panjai kitai. Ya nyalai kitai ka sekali tu betemu baru ninga ka tampung uhh jerita mengga tu ba tusun ti ka 26. Kitai udah ninga ka jerita tu lebuh mengga tu ka begawai ke alai orang ari panggau nya mayuh bendar datai. Tak datai nyerupa datai nyengenda nya. Selama tu enti orang panggau datai ngaik datai ngabang ngagai pengawa kitai sida iya nadai ayan. Semina jaku sida iya aja bekedumu bekedumu. Tang utai ke dempa utai ke dirup tadi tumbuh tak lesap lesap. Tang metu tadi ba gawai mengga ka sekali tu nya. Dia deh sida tu nadai ngelesap kediri tak penuh ruai mengga. Alai semua sida ke lelaki. Sida ke indu pan pia mega penuh bilik. Nya alai ari nya tadi orang bekebengap mega meda gaya pendiau orang panggau tu laban ne gamal sida iya jauh manah ari kitai iya ke lelaki sigat iya ke indu bajik. Nya alai nyau pemuas ne tadi iya ke berandau da semua nya dia deh Bungai Nuing tu ku jerita nya lalu nanya ke pala iya ke ulih mengga. Nya alai mengga lalu nyaut iya nyin nyin bisi meda nyin bisi. Iya ka disumping aku ngena selong nya. Nya pala seduai iya nya. Pia ku mengga tadi madah ka pala dungau enggau pala junan. Dia bunga nuyang lalu merening ngagai bengkung atas bedilang tadi peda iya pala amat mayuh nyau betusuk. Ooh ti baka tu amat sama raja berani meh kitai tu mengga. Ti kami sida sebuat panggau din sama mayuh ngagai nuan tu pala ulih kami. Nya alai mengga apai nuan meludai udah ka dipebalas ke nuan. Nyadi udah tu ila badu deh ngayau kantu. Anang achau sida iya agi. Utang udah dibayar magang. Kita enda tau mungkal nanyal pangan diri dulu udah tu ila. Kingat ke jaku aku tu. Sebarang sapa dulu nuruk pala sida iya sigi deka disalai atas bedilang baka ngedi nya. Tang bansa bukai aaa nya tak ni ku pemerani ati deh empu nya mega. Bansa kantu aja dia badu mungkal sida iya laban nadai utai diutang mun agi. Nambah ke nya nuan enda tau enda ngiga manok sabong mengga. Giga nuan manok sabong. Ngambi ke bisi nyaup bisi mantu bisi nulung nuan maya ke bisi penusah. Pia ke bunga nuing ngajar mengga tu tadi. Udah nya sida penyuran bukai ga sehari-hari nya nyentuk ngagai semalam-malam nangkan ke nya. Nyau dini hari, dinya tadi pengabang bukai pan madah kediri deka mupuk magang lalu pagi nya mega udah temu makai dia keling pan lalu bejaku enggau pengga. Kami tu nya nyau deka mupuk tau mengga. Tang sebedau kami angkat aku enggai enda ninggalka jaku mimit ba nuan. Lebih agi pasal jalai ngayau. Kitai ngayau mulau enda tau enda ngintai ka pemanah burung. Ti burung bisa, burung changka anang sekali-kali ngelaban iya. Keba iya madah enda ngasuh kitai nurun, enda ngasuh kitai ngereja nya. Alai nuan patut nemu bepun ari apai nuan meludai suba. Nya iya parai ketegal ngelaban burung. Tang enti kitai ngena burung ke manah lebuh kitai nyemisah mindah kitai nadai tulih ka penusah nadai pemedis kitai. Maya ngayau kitai enda ulih empa besi. Lebih agi baka nuan empu laban nuan nya sigi bisi peturun darah getah kami Panggau. Nya alai burung tu meh nyadi ka seruan nyadi ka teladan ngagai nuan. Madah ke nuan utai ke jai utai ke enda manah. Ngasuh mindah tau ke enda. Nyadi pengaruh bukai kami enda meri dia agi laban ngedi udah chukup agang. Nya baka enggi kami pengaruh ribun ti. Nyentuk ke tubuh uchu ambu nuan ila pen sebarang ke bisi nasit betuah belimpah sama mega deka ditulung dipandung kami baka kami ke nulung nuan. Pia ko Keling ngajar mengga. Udah tembu jaku nya tadi dia sida perlu madah diri ka mupuk. Sida perlu angkat iya meh sida datai ba tengan jalai penai sida tak ayas udah nya nadai dep peda agi. Iya nyalai kira iya tujuh hari udah sida ke begawai nya tadi ne udah panggau ke datai nya dia bini mengga mai mengga tu nemuai ngagai sida apai iya da merakai. Mengga pan setuju ga. Semua perengka ke dikena iya nurun ngayau abis. Abis magang da bai mengga tu. Laban iya enda nemu pengelama diri diau di menua orang. Kedua agi ku ati mengga engka orang tak bisi ati jai enggai meda iya. Nya alai pagi siti deh udah tembu berado besimpan ke utai indah. Dia seduai melaki bini perlu mupuk bekayuh ngili ke Batang Panang. Datai ba Kepuas lalu ngili baru udah nya lalu masuk Batang Merakai. Lebuh ke mudik Batang Merakai dia seduai iya meda ular Kenawang enggau ular uhh begembar perau enggau seduai ke bekayuh. Ular dua iku nya tadi nitih ka seduai iya nyentuk ka seduai iya sangkai ba penaik entua iya entas. Dia mega alus besampi iya meda ular nya tadi. Enti seduai nya ular manah peda tela maku ku iya. Udah nya kenawang enggau belalang nya tadi pan lalu lesap nadai da peda iya agi. Nyadi hari maya nya kira iya baru muchuk raras mata panas orang nadai ayan siku da pendai. Udah nya tadi dinga kenu gu munyi nyawa orang da rumah din nyuna nemu agi. Ni nya munyi tawak ni nya nama nya tadi nyu bekedut. Depangkung orang. Pia ka munyi panjung enggau surak nyawa sida ke betundi bebuti enggau pangan diri. Nama pengawa sida nya neh. Nama ti ngasuh sida nya rami endar pia ku bangan nya nya laki iya. Tah meh. Enda tua nemu. Pia ko mengga nyaut nya seduai perlu sama mandi. Udah mandi lalu begari nyadi mengga lalu bedau ngena sirat iya ke dikena iya ari rumah. Udah nya seduai iya perlu niki. Datai kenu di rumah dia seduai iya meda rumah nyau bepadat. Penuh laban mensia empa pemayuh mensia pengabang ke datai ngabang ke iya. Nyadi maya nya rumah entas tu benung niri gawai ke dikumbai orang gawai nangga ja. Menga seruai bangan pan lalu bejalai nengah ruai. Semua orang ke pansa tau sama bela ngenudok seduai magang tang iya madah kediri nitih ke bangan lanjur ngagai ruai entua iya empu. Semua orang ke pansa seduai tadi tau sama enda beli lap merening seduai iya laban mayuh bala pengabang enda kala meda mengga tu tadi. Jalai sida iya enda nemu bekeni ku gamal mengga tu semina nama iya aja kala didinga sida iya. Enda alai orang ka enda merening seduai melaki bini. Apuh ti pia amat sigat amat kering melaki mengga tu. Pia ku jaku orang jauh unggal ukam malah jaman nya ukai ke 45 tanjung ku sida iya bejaku pangan diri. Aaa seduai iya perlu majak ka pejalai seduai nuju ruai antas apai bangan. Nyadi mengga laban kena nemu orang bangat ngerami nya begawai deka malu malu mimit iya laban iya ke enda begari nadai ngena ngepan ke nyengala manah ne. Au nya datai ba ruai antas dia bangan lalu tama ke bilik mengga lalu nudok kediri deruai. Ooh duduk iga duduk duduk nasit endar seduai endu tak datai sehari tu benung kami begawai baka ke nemu ku entung aya entas nadai ke nuai nemu daya kenuai ka kitu ka laban sigi nemuai diri nadai nemu rita kita tu ke begawai baka tu ku saut mega. Iya lalu nudok diri sereta lalu berandau enggau entua iya dia. Orang mayuh kan nyau mega uhh nunga iya ke baru datai udah nya. uhh Enda lama udah nya tadi dinga rerangai bangan enggau makai. Menga enggau entua iya pan lalu tama ke bilik. Udah makai dia mengga lalu pansut keruai baru. Lalu berandau baru ga enggau orang ke duduk ba ruai dia tadi. Benung sida ke berandau nya tadi dia ne enda muka mukai pedang mengga ke dikait ke iya ba tanduk rusa nya tadi tak labuh. Baka buah nyuar ke ditumpu ari atas. Sida iya. Alit endar ati laban nadai meda orang nya bisi ngetas antu pala nya ari bengkung iya. Antu pala ke labuh nya tadi. Meda baka nya dia mengga lalu angkat sereta lalu nyelit ka pedang iya nya baru. Orang mayuh nyau alit ati meda utai nyelai baka nya. Iya ke nyadi lebuh maya orang begawai besai terangap bala mensia meda utai bangai nyelai baka nya. Benung mengga ke nyelit ke duku inya baru dia bangan pansut ari bilik. Iya sempat meda utai ke nyelai nya tadi tambah mega orang perlu begau. Dia bangan lalu bejaku. Enggau indai seduai apai iya. Ndai indai apai iya lapa kita enda mantai ke piring alu dek kena ngalu mengga. Pia ku bangan bejaku enggau apai enggau indai iya. Iya lapa nya pia anak seduai bisi burung pia. Ku Antas nanya anak iya Bangan. Nadai meh burung apai. Tang mengga enda tau enda dialu ke kita. Iya ukai orang sebarang baka kitai di baruh hari tu. Ku Bangan madah ke indai enggau apai iya. Ninga Bangan munyi nya tadi dia Antas lalu beguai nangkap babi belang sereta enggau manuk labang. Bini iya pun lalu begaut udah nya ke bilik mantai ke piring turun tujuh enggau turun lapan. Au babi belang nya tadi udah ke ditangkap nya lalu dipelintang ke entua iya ba pugu tanju. Menga pan lalu dasuh miring peda keberai ujan nyala. Lebuh maya ke miring nya tadi basah daun kayu. Udah temu miring dia antas pen lalu miau piring. Udah nya iya lalu ngasuh menantu iya manchak babi da pugu tanju. Ada da banchak mengga peda kenu darah nyu mengkeching baka ke deka bela enggau tulang perabung. Orang sama bela alit ati meda kereja nya bansa nya. Au udah lepas pengawa nya tadi dia dia mengga pan nyau kiruh mega tudah tuai nyaup entua iya ngadu ke utai lebuh ke begawai nya tadi. Kira umbas hari orang pan Nyu datai ba pengawa ke dikumbai orang mukat. Tang sebedau mukat nya dikereja orang dulu ngerandang. Tua tu pia lagi igat. Nyadi di ke sapit aku ngerandang ku Antas madah ka menantu iya mengga. Manah meh nya iya. Ku mengga nyaut iya tang aku tu nya minta nuan nesau kita serumah enggau pengabang mayuh ti lebuh aku ngerandang legi sida iya anang sekali kali bejalai ngelimpas mua aku. Aku enggai jamin ti sida iya bisi bebadi, bisi pedis, bisi tusah. Asuh diau diri semua sida iya. Pia ku mengga bejaku nangkan tua iya. Aaa udah nya tadi ninga jaku menantu iya munyi nya antas baru begerah iya. Lalu madah ke orang mayuh bala pengabang bukai enda ngasuh sida iya aaa bejalai bekesegau lebih agi ngelimpas mua seduai iya. Lebuh maya ke ngerandang nengah ruai ne tadi. Udah nya baru mengga tama ke bilik sereta lalu masuk ke ngepan dia. Nya alai ku jerita tu eh. Tak beradu meh mengga dia tadi. Pasuk ke iya ngerimuk baka anak ke mujuk mati terentang. Pasuk ke iya unus pit seratus. Peda kenu gamal iya nyau baka beketan tulus pulai belelang. Pasuk ke iya simpai rangki peda te nyau cheli-cheli baka anak semalau ili nepan dirangkang. Pasuk ke iya demam ngeraran ba kuan buku ruas tulang. Udah nya baru iya ngadu ke langgu tinga peda tada berua mangka dejanga bau nukang. Udah nya baru iya melit ke sirat sekechit peda tebaka ke tau enggau nekang langit kemarau langkang. Dadu ke iya sirat seguma gumul berat sepikul lapan pengedang. Tangkup ke iya ketapu linga lingu ujak bulu belajau lelang. Nya baru iya nangkin tikai burit peda tak bendit-endit baka labit madu lidang, madu midang. Nya baru ada tangkin iya luching dinga tak berenaing munyi naning ke meling lubang. Nya baru iya nyingkau belading unding ke berenaing makai tulang. Dajap tajam penyapan jari meranggang. Lalu nambi iya nyabur chudur pengundur darah langkang. Nya baru iya nangkin belikar lapar puak menua. Badi andai mata changka diubat ngunjung jampung. Kebal asal tibak tangkal dibuku ruas tulang. Nya baru iya ada ngesan enteran banang tunsang. Pegai iya terabai simbang punggang pasuk ke iya gagong kulit remaung nyawa nyaris begigit nyentuk ke selit bulan mandang. Gagong kulit remaung nyau negung demua lubang. Anta pun tembu nya baru menggal ada ngilas diri. Peda kenu penyigat gamal iya balat amat kenu. Jauh sigat ari antu jukat ke betekalat berundang petang. Peda ada rerintu kenu mata baka antu buyu pulai nunang bini orang. Bangat kering ari saging pengulur rintung puang. Sigau ari lalau pandang nyang. Peda kenu Mata orang empu tadi baka pelaga mata kelam peda kichak udu tampak hari bulan meratagan. Nya meku jerita tudah bangan bini iya nyuna berasai weh tuchum nyeling ke tisi. Meda laki iya mengga nya bangat udu pengering enggau pengikat mensia da baruh hari. Tudah indai iya nyu bebengap nyuna engkesap baka ke senat leka maram. Ada tuchum lelegup indai empuna bangup meda laki ngi iya bangat kering sigat udu chukup. Bisi ati iya deka gidan lalu deka ngetup. Ngambi kena ngemantup ke pengisin ati. Peda adat ketawa ari rising indai lampung lumpung manding. Meda laki enggau iya chukup sigat uma kering. Inah enda baka ke meda gamal sida pungga seduai keling. Nya ga orang ke datai ari menua sida ari batang Panggau Ranjing iya ke perenching tampak pegari. Ya, jalai uhh ngetu ditu dulu au kitai ninga ka ading jerita tu ba tusun ti ka uhh sekali tu iya nya tusun ti ka 26 tu. Okay nanti kitai ka betemu baru tusun 27 aku meri selamat selamat. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu. amai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengenda ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka ucu damu ya si.